Юрӑ-кӗвӗ яланах ҫынна тыткӑнлать. Чунпа лӑпланма, шухӑшсене ирӗке яма май парать. Ҫак кунсенче Шупашкарта джаз тата эстрада юррисене шӑрантаракансен хушшинче Раҫҫей шайӗнчи фестиваль-конкурс иртрӗ. Маленький ангел детских снов, принцесса, пусть мне приснится вновь и вновь. Юрӑ-кӗвӗсӗр пурнӑҫ та кичем. Кӗвӗре пурнӑҫ парнелекен тӗлӗнмелле вӑй пур. Ҫакна фестивале килнӗ чи ҫамрӑк хутшӑнакансем те ӑнланаҫҫӗ, чухлаҫҫӗ. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче кашниех хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. 7 ҫултан пуҫласа 22 ҫула ҫитнӗ юрлама юратакан кашни ҫамрӑк ҫак фестивале хутшӑнма пултарать. Кӑҫалхипе ӑна иккӗмӗш хут ирттереҫҫӗ. Haydi хлопці коней дай спочивать, а я піду в сад, зелений в сад, криничку копать. А я піду в сад, зелений в сад, криничку копать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен ҫитнӗ Ирина Степанова пӗлтӗрхи фестиваль ҫӗнтерӳҫи. Хӑй 10 ҫулта пулин те вӗсенчен 5 ҫулне юрӑ-кӗвӗпе кӑсӑкланать. Юрлас ӑсталӑхне кунсеренех туптать. Кӑҫалхи конкурсран та ҫӗнӗлӗх, хӑйне евӗрлӗх кӗтетӗп те ҫамрӑк юрӑҫ. Ҫӗнӗ тус-юлташсемпе паллашасса тата, паллах, малти вырӑна тухасса шанать Ирина. Кирек епле фестивальте те чи маттуррисене палӑртаҫҫӗ пулин те кашни конкурс хутшӑнакансене малалла ӑнтӑлма, пултарулӑха аталантарма хавхалантарать, ҫӗнӗ туйӑмсем парнелет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.